Amo las paletas picantes, les explico. Me he vuelto adicto a comer paletas picantes. Ando caminando y ando comiendo mi paleta. Tengo muchísimas paletas picantes en mi cuarto. Siempre que estoy haciendo mi tarea, me la paso comiendo paletas picantes. El otro día, tronando una cebollita, se me ocurrió la idea de ¿por qué no hago la paleta picante más grande del mundo? Aunque necesitaría mucho dinero para hacerla. Así que fui corriendo a marcarle a mi papá para pedirle dinero, pero me dijo que no. Yo me puse muy triste porque no podré hacer mi paleta. Cuando me llegó un mensaje de mi papá que decía: si le dan like en menos de 4 segundos a este video y comentan su nombre al revés, yo le daré dinero a Luis para que compre todos los ingredientes para hacer su paleta gigante. ¿Qué? Amigos, denle like para cumplir el reto.